Puilano lam sogo jotono ani Kokborok Bible Commentary channel phaidi jeng tini srenglainai Bible ni kaisa topic The Problem of Evil eba Kokborok bai Hamyani Jwngjal o sungsaro bahaike hamya sitra thwimung bemar bumuk kosto birman sokpaikha te abo tamni bagui bahaike abo bufuru kamanai aborokno tui jeng srenglainai hake Bible betang phunukjakmani chapter 21 verse 4 arosao bo borokni mokolni bebak mukti hui rwnai borok tei thwina nangglak muisubuk chawi kapna nangglak bwsagrok sajakna nangglak agi tongmani bebak no kwma baikha Bible o chungno kaisa khatungmung rwmani wngkha jeng o sungsaro kosto birmani bisingtwi thangpano salsa kaitorno poito khlaimani bisingtwi bobai borok kaham ni romjakmani bisingtwi jeng tabuk thwima tongmani salsa jeng thwina nangglak jeng tabuk dukhu birman bai kabui tongmani chini muisubuk chawi kapma rok tei nangglak jeng tabuk bwsagrok sajakmani beram bumuk manma rok salsa bebak kwma bainai kaitor bebak o hamyano nornai hnisao sumsok tei hamya bahaike sungsaro happaikha abono tei kwbangma borok wanalaijak atheist eba kaitorno puitu khlaya rok borok sao hamyani jwngjal bahaike o ha sakao hapnani nangkha aboni kunu kok phirok mung kwrwi aboni bagino jeng atheist khlaio borokni logic abo haike borok ro tini jora sungmung tisajak tongmani wngkha tamni bagui samung hamya tangnai rokhe hamsa tamni bagui borok kaham rokhe aswk birman man hamya jorao kaitor boro tong tamni bagui waisauisu kaitorle huijak tongma hai eba kwrwi hai elem bagobo kwbangma borok kabui saklaio o subrayung tei bwswk hwnwi kok wngkha tei bwswk jeng satokjagui birman khe o ha saka tongnai aboni yokmung kwrwi da aboni phiyokjakmung kwrwi da krus ho Jisu sakpang jirigui kapma bai bo sungmung tisaka ani kaitor tamongui nung ano khibilang oro Jisu wngkha bo sakphang kaitor sakphang hamya bai satokjakmani jeng o bwtango nukha Mathai chapter 27 verse 46 o kok kubui wngkha Kristo krus ho thwipuro sungsarni bebak hamya bini sakao klaikha bo marujukha phiaba chini khatungma tongo krus sakao Kristo hamyani yaphang Shaitan no mechenkha tei hamyano molbrumni bagui norkha jeng oro tamo srengmung mankai o hamya o jwngjal prithibiwo happaimani abo belai kirima singsa aboni bagui kaitor sakphang kosto mankha Jobni kothomao Job belai kheno birman mankha aboni bagui bo kaitor no sengkha tamni bagui bini sakao aswk hamya tei satokmung sokpaikha hnwi bo sinani muchungjaka tamni bagui kaitor bini sakao aswk hamya wngnani rikha kaitor Jobno kok phirokmung rwmanile belai wanama singsa hake subrayung bankundrini bisingtwi khe Jobno saka simung kwrwi twi khe ani simungno twi sabosung Job 38 verse 1-2 kok wngkha ahai nung simung kwrwi twi tamni aswk kok swbagui kok kwbangma sungui tong hunmani kaitor Jobno samani kok mankha haise kaitor Jobno srai khe bujirnani naikha abongkha omohai kwbangma bisingni kok mistri tongo abo Job sawimanya tei bujiwimanya aboni ulo hwngkha Joble sakno bo kaitorni than nakarsani bo koinene khai tongkha bo mungsa sungmung khlaiyawi kaitor je bini sakao khlaio kaitor je bono dagio abono bo khlaikha jeng bo Job haikheno kaitorni bwskango koinene wngthai tamni hunba omohai kwbangma bisingni kok mistri tongo jeng sawimanya salsa jeng jotono chini sungmungni phirokmung mannai kaitor salsa bebak borokni bwkhani sungmungni kifilmungno srai khlainai afro joto borokno kaitorno kaham hunlainai phia ajora sokpaiyasak jeng kaitorni kaham mo koinene khe bwkha berawi tongnani nango Jisaya 55:8-9 bwtango kaitor saklaikha ani wansukma rok bai nini wansukma rok thanchaya tei nini lama rok bai ani lama rok bo thanchaya tamni hunba habai nokha chokma sukno norokni lama bai ani lama aswkno chugo tei norok wansukma bai ani wansukma rok bo aswkno kuchuk lopmung sinaisa habukra Daud wngkha o sungsaro hamya bai belai khe birman rwjaknaisa bo nukha bini ganani borok khe samung hamya khlai rwrwk tei bo hamsa rwrwk kaitorni bus chaya haike bo nukha kaitorni bus eba bini justice kwrwi haike bo nukha phiaba bini thani aboni kok phirokmung kwrwi hake kaitorno poito khlai tongmale kaham de hamya bo wana jakha
Pheba bo shikha khoroksa nok tharo habui bus thumnaisa tongo bongkha Jisu Kristo chini ochai tei sasronai bini jorao bo bus soi khlainai hinai kaitorni wansukma tei lama tamo abo cheng bujui manya haipano hamyani jwngjal no tei ilembago sajaka phia o hamyani jwngjal sokpaimani uklog wngkha sakni muchungmao yoksamung eba free will tamni bagai kaitor chengno sakni muchungmao yoksamung rekha eba power of choice eba free will rekha C.S. Lewis bini bijabo sika sakni muchungmao yoksamung tongma bagaino hamya lama manjago phia o sakni muchungmao yoksamung wngkha hamjakmung tei kahamni bagaino rejago tumungno machine hai eba robot haike chengno snamkhe cheng kaitorno hamjakna bo rengglak khamo Adam bai ebi tachadi hwnjakma bwthaino chakheno o hayungo hamya sokpaikha apurbo kaitorle Adam bai ebino tachadi hwnpano jefru borok chanani nayo abwthaino kaitor borokno direct phai mana khlaiphaya tamninge kaitor borokno power of choice eba free will rekha sakni muchungmao yoksamung kaitor chengno sakni muchungmao yoksamung rwmani wngkha hamjakmani bagui tei cheng bono hamjaknani bagui phia o sakni muchungmao yoksamung rwmani no hamya no tubunai bo aboni bagui kwbangma sengmung tong kaitor se hamya no hasakao phainani rekha tei paithauke bini hamjakma nargui hamya no sokomoro hwnwi bororok senglayo kokti salayo o hayungo kaitor ni tongmung no tatal khe phunukjagui mnak wngsuka shaitan le kaitor ni tongmung no tatal khe misrepresent khlaio aboni bagui saljak kaitor ni pohor nukjak phinai tei shaitan ni a tatal lama korormani phan sbaijaknai hamya no khamkano phanbai mechen glak kaitor le kaitor kebono phanbai eba force khlaiei khamkano muchungya tei khlairia bonayo muchungma baise bono hamjakthon kebo kirimani bai kaitorno ta khulumthong ta hamjakthong sakni muchungmao yoksamung kwrui hwnkhe aro hamjakmani bo kwrui phia kaitorle hamjaknai wngmani bagui bo joto borokno no bono hamjakna bagui sakni muchungmao yoksamung yakari rekha eba joto borokno no free will hayakaba power of choice rekha mnakmao cheng mokol nugya phano kaitorle yaphangni simi paithak jora bebak no nugo jefro shaitan no chukno hani rwkhlai pro logi logi kaitor shaitan no butharliya tamni hwnke kaitor nayo bini snamjak bororok bini kaham no nugui bono hamjakthong hwnwi kirima bai kaitor no khulumthong abo kaitor naya chukno hani tei sungsarni bororok sumsok tamo sawi manyakho hake kaitor shaitan no logi logi butharke baksale kaitor no hamjakmani slai kirimani bagui si bono khulumnai phia shaitan ni tongmung bo kebo sawi manya wngui thangnai bebak hayungni kahamni bagui no kaitor shaitan no yakari rekha bini tongmung tebo sijak thong hwnwi apurose jotono shaitan ni soi tongmung no nuknai apurose bororok sawi mannai kaitor wngkha kaham bu soi tuinaisa maya gwnang tei bini kerongkhe slaijakya hake tabung norok sawi mankhana o sungsaro hamya bahaikai sokpaikha abongkha kaitor borokno power of choice rwmani tei kaitor shaitan no logi logi butharya wngmani bagui shaitan bo phanmanjakha borokno tatal sanani bororok tatal sajagui power of choice eba sakni muchungmao yoksamung manmani bisingtei o hamya o sungsaro phaikha tei borok hamya rokke hamsao borok kaham rokke teibo bir manmano a khlainai sangkha kaitorya a khlainai sangkha shaitanchi tamni hwnke bo kaitorni tongmung aba character no misrepresent eba tatal khe phunuknani nayo aboni bagui haipano kaitorle hamjakmani bisingtei se a hamya no bo mechen nai kaitor force bai eba phan bai khlai mechen glak jeng sawi mano phunukjakmani chapter 21 verse 4 aro kaitor salsa a hamya o sungsarni bebak jwngjal no sokomornai abono chini khatungmung abongkha Jisu Kristo kruso thwimani bisingtei bo o sungsarni bebak hamya no bini sakao rujukha tei aboni bisingtei chengno khatungmung rwkha bo shaitan no kruso mechenkha tei molbrum ni bagui o hamya no nornani swmai no chengno rwkha cheng a swmai no puituma khlainai tei cheng kaitor no job hai khlaiui koine nekhai bwkha berawi ma tongnai tabuk cheng wansugui mano kaitor ni busaya ang kosto mani tongpru birman mani tongpru kaitor boro tong kaitor biang kaitor huijakma hai chengma tongo haipono chini o bebak sungmung
rokni gifil mung salsa kaitor jengno chukna hawo rwnai. O sengsar wngkha kaisa mistri bai eba uanama singsa huija kok bai khe khopjak. Jeng o sengsaro tongoi kaitor ni tongmungno jeng soitani kokno puitu khlai misrepresent khlaimano jeng puitu khlai kaitor no hamyani bo uansugui mano. Haipano kaitor kaham kaitor bu soitui naisa tei bo maya gwnang abo jeng salsa chukna hawo chini bebak bwkhani sengmung rokno jeng gifil mung mannai. Tamo khai jeng tabuk o sengsaro tongsak jora tei job haike koini nekhai kaitor ni kahamo jeng bwkha berawi ma tongnai. Gasuk jora tei no tini ni chini srwngmung norok comment khlai sadi norok tini o srwngmung ni bisingtwi tamo bujikha. Tei Jisu Kristo ni mungoi jotono no tewisa hambai.